Þetta verkefni kallast grjótkrabbi, rannsóknir og hérna, nýting á Suðurnesjum. Og það gengur út á sé, rannsóknir og nýting á þessari nýju tegundin af Ísland sem grjótkrabbi. Hver var staða verkefnisins áður en það hlaut styrk frá vaxtarsamningi Suðurnesja? Sko, verkefni sjálft hófst í rauninni fyrir tilstuðlan vaxtarsamningsins. En áður að þá höfðum við hjá Rannsóknarsetri Háskóla Íslands á Suðurnesjum. Við vorum byrjuð að rannsaka henni krabba og hann kemur þetta fyrst til landsins 2006 og í kjölfari hófum við að rannsaka það þá líffræðin og með þessa nýju nýtja tegundin af Ísland. Og svo með þessu styrka þá fórum við líka að skoða nýting möguleikana. Þannig að þetta í rauninni vaxtarsamningurinn rúllast því að stað. Hvernig hefur gengið hann á markmiðum og hvernig hefur vaxtarsamningurinn hjálpað ykkur? Það hefur gengið bara vel að ná markmiðunum. Við erum búin að vera bæði í þessum svona að þróa vörurnar og það eru markasetningin og vöruþróun svona sem við höfum verið í sem að gengið bara ágætlega. Og þannig að við erum komin með mikla þekkingu á þessu og svo erum við með hérna rannsóknirnar hafa gengið mjög vel. Og svo núna í 2011 að þá kemur veitinguhúsið Vitinn í Sandgerði inn í þetta með okkur líka. Og hann hóf strax að bjóða upp á þennan krabba, grjótkrabba inn á matseðlunum hjá sér með svona sjávarétta disk. Og það hefur gengið alveg einstaklega vel og verið afar vinsælt, en það er þetta líka bara sérstaða á landinu. Þannig að þetta hefur gengið heilt yfir bara mjög vel og vaxtarsamningurinn rauninni var bara lykilatriði í þessu að svona leiða þessa ólíku aðila saman sem koma að þessu verkefni. Þannig að hérna búin að nýtast, já, rauninni bara nauðsynlegur í þessu. Hver er staða verkefnisins í dag og hver er framtíðarsýn ykkar? Staða verkefnisins er þannig að eins og með vitan í Sandgerði að hann býður og heldur áfram bara vonandi að bjóða upp á þennan krabba og það miklu möguleikar á samstarfi hjá okkur áfram. Þannig að við haldið áfram í og munum vonandi halda áfram í því og svo í vöru þróun og þessu svona markaspælingum öllum. Og að sé ennþá er rauninni á smáum skala, en vonandi þá muni þetta aukast, bæði með meiri veiði á þessari tegund og rauninni svona auknum tækjum og vinnslubúnaði sem þyrfti. Og rannsóknirnar hafa gengið líka mjög vel og við erum ennþá, til dæmis núna er ennþá, það er einnig í doktorsnámi hjá okkur, að rannsaka hennar krabba, sem við erum að skoða bæði í rauninni landnámið hans hérna og útbeiðslu, og það fram til götunum og það heldur áfram og það eru komna nú þegar þrjár vísindagreinar til dæmis út frá þessu verkefni. Þannig að þetta er að vona bara að við náum að halda þessu áfram og nýta okkurinn í sérstöðu Suðurnesja líka með nálægðina við flugvellinn til dæmis það að hvernig gengur að halda að flytja krabbann lifandi út til dæmis og þeim að skoða það betur og við erum með þennan fína sjó hjá okkur í Sandgerði við rannsóknastöðinni þar. Við geta haldið hann lifandi og bæði til rannsókna og til að bjóða upp á hann hjá vitanum. Þannig að þetta er allavega, það er nógu möguleikum framöndan á samstarfi. Og það sem að mér finnst líka mikilvæg að stýðis öllu saman að það er eins og með vaxtarsamningunum. Að hann í rauninni leiðir okkur saman. Og er bara algjörlega nauðsynlegur í því að koma þessum mjög ólíku aðlum saman sem koma þessu verkefni. Þannig að bolti fer svona að rúlla í rauninni út af vaxtarsamningunum.